Rojê şima xeyr bo, embazê erciyayey. Zazana Dergisi, Zaza Dili, Kültürü Koruma ve Yaşatma Derneği. Bizi izleyen herkese selamlar, saygılar diliyorum. Embazê erciyayey, eyro newe yew azayê ma esto. Yeni bir üyemiz var. Şimdi kendisiyle bir sohbetimiz olacak. Zazaca konuşalım istiyorum. Embazê ma ma het o, embazo erciyaye, ma şênî to bişinasnî? Namey to çina o? Ti kom ca ra yî? Namey mi Sadiq o. Ma Hope roşenî. Dewa şima bestey kore? Pîron e, no? E, Pîron o. Pîron o, hani? E, Pîron e. Sadık Dayza, yeni üyemiz. E, ben yeni üyem. Dayzamız Zazacayı çok seviyor. Şehirde yaşadı, büyüdü ama. Zaza o, ma Zazayî. Evet, aynen. Embaz. Peki, ti Zazakî ser, ti çina qayîl vajî ma ra? Ti çi vonî ma vajî? Yanî, mesela çi to vîr di, yeno to vîr dewi di? Şima se kerdin? Ma dewi di ma wera helîr virazenî. Helîr. E, ma helîr kerdin, boston ma virazenî. Ma boston kerdin, ma wera bizim bahçemiz var hele. Yanî masire, manî yo? E, masire esto. Peki dayzam, ino embazê ma tabî Zazakî qayîl o qalî biko, ez ay ra ez qayîl o Zazakî ma qalî bik. Ti mesela, zonê ma vara vara vinî beno, anî yo? E, vinî beno. Çew qal nêkeno. Çew qal nêkeno. E, ti inî ser ti, yanî ti vûnî ma se bikî, ino zonê ma ina wa bo, vara vara vinî beno, anî yo? E, ana wa. Ti vûnî ma se kî? Mesela ay roj ma şî stand akerd, weş bi. E, weş bî, ma rezîl bî, ma vara vara. Dijni vara. E, dij vara, ma wira lezîr bî. Ama ti vûnî weş bî hele. Weş bî ma, varin hê vara ma. Hênya weş bî, e. Peki ti vanî ma se bikî ino zonê ma bixelisîyo, vinî nêbo? Vallahi ma qal nêkenî, anî? E, ma qal kî ma beno. Ma yewbin di Zazakî qal nêkenî. Ma yenî têhet Tirkî qal kenî. E. Zaf merdim zî Kirdasî qal keno. Anî? E, Kirdasî qal keno. Ama zonê xo qal nêkenî. Ena wa bo, tabî zon vinî beno. E, vinî beno. Ma gere zonê xo qalî bikî, yanî no ki yew zon qal nêkî, ay zon vinî beno. E, vinî beno şono. E, ki ma gege ro ma Zaza qal. Tabî zonê xo ki gere wayîr vejî, qalî bikî. Mesela ay extîyarê ma tena qal kenî. Yê tena qal kenî, eno newe, nesîlo newe qal nêkeno. Anî yo? E. Ya, hele inî genc menc bin de. Çew qal nêkeno. Ya onlar dili başka, bizim dilimiz başka. Nê, mesela, Zazaların gençleri, onlar da konuşmuyor şehirde, değil mi? Ya ona kendini bildin ya. Ona Türkçe konuşuyorlar. E, ne yapalım? Ya biz ya, onlar kalsın, boş. Ona nêbo vinî beno. E, vinî beno. E, ya. Ma se kî ti vinî, ena wa bo, oley vinî beno. Ma en azından ma zonê qalî bikî wa vinî nêbo wa. E, vinî nêbo. E, peki, şima nêşonî dewi, Hopi? Ma şonî Hopi, do şonî ma. E, Hopi. Hop weş o, rind o, weş o. Dewa şima dewda ma ra zaf nizdî ya. Ma yo Hemir esto, çi esto, nax, çi Hesen esto. Hesen mi? Hesen esto, Qiliş esto. Qiliş da hetê Erqenî re? He, Erqenî re. Dewa şima hetê baraj re. E, orada. Lazım. Pey şima de. Pîr, çi esto ra. Emine orada yukarıda vardı. Çi zî esto? Şelbeto esto ra, Şelbeto. Pekî pey dewda şima de Daxan esto, ti zonî? E, Daxan hele. Daxan, e. E, Daxan, Daxan. Daxan ma zonî, ora ma. Daxan, e, Gölbaşı. E. Ay pey dewda şima de. E. Ay rayîrê ya dewda şima ra vêreno? E, no? Vêren. E, manî yo? E, e, tikê. Rayîrê a dew, dewda şima ra vêreno. E, vêreno, epey dûrî yo hele. E. Tabî. Dewa ma zî pey weyra de bî. Bindê barajî de mendî. Kral Qizî. Kral Qiz barajî est, îma oyra do, ha. Tamam, ez zon dewa ma bindê ay Kral Qizî de mendî. He. Inke çinî. He. Ya. Kral Qiz barajî. He, dewa ma bindê weyra de. Çi de mendî oyra le? Dewa ma zî bindê ay baraj de mendî. E, sen anlat, çi de mendî, onu sen anlat. Ha, baraj weyra virazîya, inkay ay Kral Qizî, tabî bindê weyra de zaf dewî mendî, dewa ma zî nizdî 30, 35 serrî yo ki dew çin ya, bindê baraj de mendî. Eno Sadiq Dayza zî Hop ra, Hop pey dewda ma da. Dewa ma zî ay çî de. Mesela Dîcle de, Dîcle ya Hop hele. He, Dîcle, tabî, Pîran. He. Dewa, ena dewa embazî Hop, tirkî nome Altay köyü. He. Zaza Hop, Zaza Hop. Bestey Pîran ya. He, Zaza. Yanî Dîcle Altay köyü. Ma Zaza von Hop hele. He, he. Pekî, dayzam ti son olarak ti ma ra semedê Zazakî, semedê Zazayo ti çi qayilî vajî? Çi ti vonî ma vajî? Yanî ti Zazayon ra ti vonî se bikî ki eno zonê wa vinî nêbo? O, sey ma bi qal ki vinî nêbo, ha. Yanî wa zonê qal bikî. He, sey ma qal ki çi îşî, tirkî qal nêko. He, wa zonê xo qalî bikî ki wa eno zon, hanî yo? E, zon ona, zon nêker, no ona nêvindeno. No ki vinî beno. E, vinî beno, daha qal nêbeno. Yanî. Ya. Weş û war bî. Xatirê şima dayzam. Ha, xatirê şima oxir bo. Weş û war bî, ti zî weş û war bî, ay ki ma temaşe ke. Ha, temaşe, ez yenî Üvey Sadık Yalçın, hadi görüşürüz. Weş û war bî, xatirê şima. Hadi xatirê şima.